Шаркан ёросысь Вуж Быги гуртысь «Апайёс» ансамбль та кырӟанэнызы лыктэм куноосты пумитало. Вуоно арын коллективлы 45 ар тырме. Гуртазы, ёросазы, элькунын, нош табере быдэс финн-угор дуннеын соос кизилиос. Вашкалазэ утемзы, сое калык пӧлы вӧлмытэмзы но пыӵатэмзы юрттӥз быгиослы финн-угор ӵошатсконын нырысетӥ интые потыны. Соослэн ваньмыз вашкала: кырӟан-эктонъёссы, дӥсьсы. Коньдонэ весь, коньдонэ весь тӥни мукетъёсызлэн кыӵе ке быдэс мӧлязы, ой, ведь, а милям кык рядэн гинэ коньдонэн, но ми уже, тас уже современный коньдонлэсь лэсьтэмын, азьвыл кыӵе ке коньдонэ весь сыӵе, вот, обязательно азьвыл татчы азьвыл кирос понэмын вылэм. Быгиысь культура юрт чырмыт ужа, отын дасо пала ансамбльёс но крезьгуро группаос. Вормон понна культураез гинэ ӧвӧл, гуртлэсь вань азинсконъёссэ возьматоно луиз: колхозлэсь, школалэсь, калыклэсь. Москваын ӵошатсконлэн кыкетӥ этапаз быгиос дунъясьёсты мажес нуон йылолэнызы паймытӥзы. Нырысь ик возьматӥм, кутскимы элементэн, именно фольклорен. Кырӟаса-вераса, и соку ик, мон малпаны, кутски ни ми мукетэсь, милям эмоциосмы туж трос, туж трос. И зэм ик но, наверно, мон малпасько, ми сое вераса гинэ сюлмысь, вот, адскизы быдэс вӧлмыт, а мар-а шуод, быдэс сюлэммес усьтӥмы. Нош Финляндиын финн-угор егитъёслэн конгрессазы вормисьёслэсь нимзэс шараязы. Быгиослы кузьым — 3000 евро. Но тани та пулэсь вӧлэм тылобурдо. Кӧня финн-угор дуннеын калык, сомында ик тылобурдолэн бурдъёсыз. Арысь аре со мукет гуртъёсы кошкоз. Тани татын гожтэмын солэн мышказ: Finno-Ugric Capitals. Быги тани нырысетӥез луоз, ведь нырысетӥ аре со Быги кошкиз. Ну, наверно, малпасько, уже историе пыромы, культурная столица финно-угорского мира нырысетӥез шуыса, озьы ведь. Али быгиос дась ини пумитаны быдэс дуннеысь туристъёсты, куноосты. Соослы нимысьтыз маршрут но дасямын. Быгиосты одӥгез гинэ сюлмаськытэ — со сюресъёс. Но одӥг бадӟым вормон вань ини, мукетъёсыз вормонъёс одно ик ватсаськозы. Вероника Ваулина, Анастасия Александрова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.